Hello. Mao na ni siya ang sitwasyon sa kong lula karon dili na siya gatingog, dili na siya maglingkod. Mao na siya karon. Sige na lang siya og higda. Mo istorya man akong lola pero dili nimo siya masabtan kung mag-istorya siya. Una nga dili kay siya mag-istorya kay di man may makasabot sa iya hapon sa iyang mga tingog. Kung tan-awon na to iyang kamot kay maghugaw na kay tan-awon. Dayon kuan na kay na siya, flat na kay iyang mga kamot.